U-Annelisa Ntuli-Mbozi oneminyaka engama-28 ubudala oyinzalelwane yaseGqeberha eMotherwell namhlanje uthathe ithuba wenza umbulelo apho akhulele khona ngokuthatha inyathelo lokuphisa nge-sanitary pads neekawusi kubantwana bezikolo zamabanga aphezulu eNew Brighton. Lo kaNtuli-Mbozi uthi oku ukwenza njengombulelo eluntwini, esithi uyazana nentsokolo kwaye ukhule ekhuthazwa ngabantu eMpuma Kapa ingakumbi eGqeberha. Ndi-opera singer, ndi-international opera singer, ndikhulele eMotherwell. Ndasuka ke from eMotherwell naseZwide ke ndiyahlala because umama wam kwaseZwide. Then ndafunda eMasipatsane esikolweni phuma kuso esikhe sathi ke savuthiswa lo mculo. Ndingowalapha e-Eastern Cape but ndi-based eJoburg. So namhlanje sinikeza abantwana i-giving back, sinikeza abantwana i-sanitary pads, sibanikeza i-socks, sibanikeza something to eat. Sithi nalo ngakhange aphathe esikolweni, I know that pain. I know ipain yothela into ezothambisa ngumisi. It happened to me. Andithethi ngento ekude ndifuna ithetha kum because I know it happened and I know that pain kufila njani ngala xesha. Kanti awuyazi uThixo is preparing you to be strong for what is you are carrying. So we are just carrying something. Take xa ndihleli ke ndazicingela into yoba why not benze ndi-international opera singer nam ndikhe ndiyonceda abantwana abafuna uba sendaweni, because nam ndincedwe ngomeya, ndincedwe i-community, ndincedwe zicawa, ndincedwe yintoni to go to kwi-international. So nam I felt ke into yobana mandenze i-opera for the community. I-opera for the community, my vision is God first, empowering women and love and also community. Iqela labafundi ebebekulo msitho nabafundiswe ukucula nokudanisa nguNtuli-Mbozi lithi ubancede kakhulu ngokubafundisa kwaye babulela nokuba eze nezi zipho kuba bambi abathathi ntweni. So usisi Annelisa wasixokelela sonke kuba sasingenayo into yokwenzela xesha, wasithatha wasikhulisa, wasifundisa i-dance, wasifundisa umculo, sifundisa i-acting leyo, and then wasihambisa. Sihambile kakhulu no sis Annelisa and leyo into incedile because uye wahamba wayohlala eJoburg and wandishiya apha ke mna unishiye ndiqhubekeka. Isimotivator kakhulu loo nto sisi wam ngoba singabanye abazange sifumane ithuba loba sinikwe ezondo ngelaa xesha sasakhulayo thina. So le nto ayenzayo sis Annelisa indivuyisa kakhulu and ndivuyela nale nto uba ebuyile apha eBhayi ezosikhumbuza le nto sasiyenza elaa xesha wayesifundise ngalo. uNtuli kulo msitho ubambisene nowayesakufunda naye esikolweni eMotherwell u-Annelisa Zakane nothe injongo yoku kukubona aba bafundi bephumelela bezimisele. Mna ke no-Annelisa sikhule sonke from high school eMasipatsane, and then obviously ke after Masipatsane we drifted apart, but into ke ngoku eyamtsalayo kum is that I deal with abantwana abancinci from 3 years up until 30 plus kwi-modeling. So ke ngoku yena ubuye wabona that okay, Annelisa uyafikeleleka kwabantwana, u-Annelisa uyazazi izidingo zabantwana, u-Annelisa ukunye nabantwana, because nxa undibona bade bathi ucoach wama-TK. Okay, so injongo yam baba ndiyibona namhlanje is that abantwana bazimisele ezifundweni zabo, bazazi that i-dreams zabo they are very important, but stand firm at what they believe. Babe ngabantu mani abanogqozi nofuqufuqu ngento bayenzayo. Oyingcaphephe yophuhliso lomntu, i-personal development expert ngelasemzini, u-Ime Khamba, nokhuthaze aba bafundi kulo msitho uthi into ebalulekileyo kukuba umfundi ngamnye azithembe ngesiphiwo sakhe anaso, angazithelekisi nabanye abafundi. One of the most powerful things that I want to leave here in the Eastern Cape, or I want to grow from the Eastern Cape, is how to be self-developed. Discovering your personal, you're getting to know who you are, what you stand for. We're looking at the different stages of personal development, self-awareness, emotional intelligence. So yeah, we're not just living motivation, but we are grooming a foundation where the people can grow up from, you understand. We're going to be speaking to high school kids. And on my note, what I do have there is self-reliance. Nobody owes you nothing. You understand? How can you discover the you in you and feed that you in you in such a way that you are
self-aware, self-conscious, and be able to bring yourself out to the world that you have come to. U-Anelisa Ntuli-Mbozi uqinisekisile ukuba liza kuqhuba iphulo lokunikezela eluntwini. Uthe kule veki izayo baza kuya eMasiphathisane naseMbasa ukuya kunikezela eluntwini nalapho. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndiseGqeberha.